Thaum laus li cov laus ntag koj tsis laus li os. Cov tod ces tib co laus no, muaj zog tham lub mas hais thaum laus cov zaum pawg lug tim lug kev tau. Twb tsis luag nyob hauv twb tsis ti txog, twb tso tes tej thov yus. Tham yuav los tham rau dab rau luag no ces cov laus muaj siab thiab. Lawv tias tham yuav no los rau dab rau luag ua si, tham xwb. Peb lub rau lawv peb. Lawv mas cev khub na. Peb hmo yog zaum no kuv tham peb hmo no. Laij los, koj peb mus rau kwv tij, ua lawv tau diav tsis tu siab, tau tom qab tsis tau diav tsis tu siab kiag lawm, cov qab tsis tau kev. Ua tas wb mam yaum peb mam haus. Kuv kom laib tes rau wb mam yaum peb mam haus. Peb tuav wb yaum haus lauj. Kuv sawv tsees nkag, yog kuv sawv tsees no tso tsis ib kuv pais ntag. Ua nuj pem kawg. Ib tug kiag kuv mam qhia tes rau neb twb tau tawm no mov. Mas tso dag tab sis yog sawv daws tau ces sawv daws. Nws twb txais, nws tias peb haus xwb yog, ces peb haus no xwb ces tsis tias nej haus no ces peb tuav yus peb tsis haus. Peb mam li tag nrho. Nej txhob dag dag los tej nyuam qhuav tag zog los. Kuv no mas yog yus ib leeg haus xwb ho yog peb mas tag nrho rooj ntawm no lawm. Tseeb no peb daws tsis theeb peb yim txawg hais tsis tau lus, yeej tsis tau txiv, tib neeg yawg thaum tawm plaws cia li tais yuav tawg thiab. Xav tais dab. Tau los, muaj dab tsi ces tham, muaj dab tsi ces tuaj rau tom qab. Mas nyob twg no wb ncig pog los, nyob twg no wb ncig pog tuaj. Muam thiab tub thiab ob niag muam lawv ho tuaj txog vaj txog tsev no ces ho zam lub txim rau kuv yuav tham ob peb lo ua ntej hla nej sawv daws tus hlob tus yau xub ntiag nawb mog. Qhov no ces hais li no nawb Phauj Lis, me tub thiab Phauj Lis, ib sij nkauj muam daug num, ib leeg poob ib lub ntuj. Kuv me muam nrog no, hnub no koj tuaj txog dab laug los tsis muaj dab tsi os mog. Yog dab laug muaj hmoo li luag tej muaj kwv muaj tij tej zaum peb yuav ua tau zoo nkauj tshaj no na. Dab laug nrog no dab laug tsis muaj kwv muaj tij, ces dab laug ua tau poob yam xwb los kuv me muam nrog no txhob tu siab mog. Tuaj saib dab laug ib zaug los tuaj qhuav xwb kuv me muam txhob tu siab. Ib leeg nyob ib lub ntuj muaj qab muaj tsaug los twb tsis tau noj me tub. Nej ob tug ua phauj txhob tu siab, hnub no dab laug ua ib nyuag rooj plig me me. Ua li tej laus xwb hais uas ua mus ib lub me rooj plig qe rau neb xwb los neb txhob xav tu siab nawb mog. Peb ua kwv ua tij, ua nkauj muam nraug nus nyob, yuav sib hlub, sib puag, sib roos no mog. Koj tus ua tij, koj yuav roos peb, peb cov yau peb yeej yuav roos koj thiab, koj txhob tu siab mog me muam nrog no. Vim yog lub teb chaws tsis coj ib leeg nyob ib qho, hnub no tuaj txog tsev los tuaj yam li tej mab tej suag xwb, txhob tu siab nawb me tub. Neb los txhob tu siab mog phauj Vab, neb tuaj txog vaj txog tsev los dab laug txom txom nyem, twb tsis muaj zoo xws luag teb luag chaw, dab laug ces lam ua lub me poov yam xwb, nej txhob tu siab nawb mog. Kaj ntug tag kis kom nej peb tug qav tshiab los kom tau noj, tsoo tshiab kom tau hnav, xyoo tshiab tuaj lawm kom nej mus vaj mus tsev, mus hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub nawb. Es dab laug ces ruam ruam thiab dab laug twb hais tsis tau ib lo zoo, kom kuv muam ntsuag no txhob xav tu siab kuv me tub, yog phauj Vab nej txhob tu siab. Txawm ces ua lub rooj plig qe xwb los kuv me muam txhob xav tu siab, tseem tshuav koj me nus tseem nyob pem nroog ntawm no. Muaj hlob muaj yau kuv tseem yuav nug koj, kuv tseem yuav tog koj. Koj txhob xav tias ib sim neej ntshe yuav tsis muaj neej muaj tsa, yuav mus tsis mus tom ntej tsis mus. Txhob quaj tais, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj mas. Tais txhob quaj mas. Txhob quaj mas. Tais txhob quaj mas. Muaj Lis thiab Muam Vab los yog hais Muam Me Tub Ntxoov na, dab laug ces tham ob peb los li no rau nej. Zoo siab nrog lub xyoo tshiab no kom nej muaj zog ntsej muag lub tshiab khwb khiv xwb os mog. Dab laug ces muaj li xwb os mog. Koj nyob deb deb tam no npawg neb mam tuaj txog teb zoo siab xwb os na, txhob quaj. Peb cov neej mus coob coob peb leeg, txhob tu siab. Ua ib siab. No mas yog koj, mas yog koj hais tag nrho rau kwv tij sawv daws, kwv tij neej tsa vaj tsab txiv xeem Vais, hnub no hlob cov hluas los, cov hluas, cov hluas los pem no, ho npaj tau ib rooj plig los ua plig rau nkawd, thov vaj tsab lij xeem, ces kuv cov tij sawv daws tuaj cia li txog ntua rau muam thiab tub nkawd peb leeg sawv daws. Ces peb khi tas ntawd no ces ho pab, maj mus peb ho pab txhawb rau yog muab tsis yog koj ho. Yog Vam Thoj tus ntxhais hlob nyob, txiv nyob rau tom Nyab Laj, Meej kiag yog ces tsis noj rau xwb. Phauj thiab tus npawg thiab, peb rooj no yog rooj plig pem Phauj Lis no. Ua txiv tsis tau ua no, ua tsis tau kiag no ces tsis tau ces noj mov pab nyiaj. Vaj tsab li xeem, sawv daws txhua tus uas hnub no yuav thov vam sawv daws tuaj pab khi txog ntua rau nus muam thiab nus tub, nus muam thiab nus tub ces sawv daws tsaug xwb nawb. Cov tsheb tsis pom los ib chim rau. Cov tij neej tsav vaj tsab li xeem huv si uas tuaj pab dej pab chaw pab dag pab zog hnub no ces ua sawv daws tsaug. pab kub ci ncau toj nram hav na. Muam yawm yij sawv daws tuaj pab nyiaj pab txiaj, tuaj pab tag pab zog, tuaj pab dej pab cawv, rau kuv rooj teg hnub no ua rau tus nkauj tus muam los hnub no kuv nco sawv daws tus txiaj tus ntig na mog. Ua sawv daws tsaug xwb. Peb muab qhov no ua hau kiag tso, muab tsi los kom yawg cheb kab kom muaj tso, yawg cheb. Peb ho khi lub Muab rau los cov sab nraud haus, haus kom meej. Muab rau cov no li. Cov no mas. Haus tas mas txhob quaj na, tus quaj tsis tsis haus.